Fe garwn ni ddiolch i chi yng Nghapel y Crwys am gwahoddiad i rannu Myfyrdod efo chi bore yma. A nina wedi gwahanu falle ar gyfer yr Eisteddfod neu gwyliau eraill. Mae'n braf cael bod yn eich plith chi hyd yn oed trwy'r cyfrwng yma. Gadewch i ni weddio. Bydded ymadroddion fy ngenau a myfyrdodau ein calonau, yn nawr a phob amser, yn gymeradwy ger dyfron di o arglwydd, ein craig a'n prynwr. Amen. Meddwl nes i am y geiriau hynny o benod cyntaf llyfr Joshua, lle mae Duw yn rhoi addewid i Joshua wedi marwolaeth Moses. Megis y bym, medda Duw, gyda Moses, y byddaf gyda thitha hefyd. Fe fyddaf yn mynd o'th flaen di. Fe fyddaf i yno yn y dyfodol. Cofiom nes i am funud hyfryd efo'r wyr bach yn acw, sawl blwyddyn yn ôl pan oedd o'n dysgu cyfri. A taid yn dysgu efo sut i gyfri yn Gymraeg. Ac fynta'n dweud 1, 2, a finna'n disgwyl 3. Ond y gair ddoth allan o'i benno oedd coedan. 1, 2, coedan. Gair Cymraeg, ond atgof wrth gwrs o'r gair Saesneg hwnnw, 3. Coedan. A gofyn nes i yng Nghapel Pendref y ddiweddar, fel roedd 2 synod y Methodistiaid yn dod at ei gilydd. A'i bobl 1 peth oedden ni? Pobl 2 beth? Neu bobl oedd yn fwy na 2? Bobl a oedd megis coedan, yn tyfu i sawl cynghanen, yn tyfu i ffrwythau arbennig, ac i floda, ac i ddail. Meddwl nes i am Moses a llyfr Leviticus. Dwi'n sicr fydda ni'n llawer ohono ni'r bore yma yn dweud mae Leviticus ydy'n hoff llyfr ni yn y Beibl. Mae'n lyfr cymhleth ac yn lyfr anodd. Dwi wedi canfod o weithio hefo ffoduriad ers 20 mlynedd. Mae yna allwedd i ddeall llyfr Leviticus. A'r allwedd hwnnw ydy bod ni'n sylweddoli mae bobl 1 peth oedd y bobl yma a oedd yn ffoi yr aifft. Bobl oedden nhw oedd yn hoelio sylw ar 1 amcan, sef goroesi. A maen nhw'n cael cyngor yn llyfr Leviticus ynglyn â'r hyn ddylan nhw mwy fwyta, yr hyn ddylan nhw ddim i gyffwr, a'r hyn hefyd ddylan nhw'n wneud mwyn magu teuluoedd a phlant. Yn gofalu dros gyfnod o 20 mlynedd falle, y byddan nhw a ddigon o bobl i feddiannu gwlad, i goncro byddinoedd, ac i sefydlu gwladwriaeth. Pobl 1 peth. Os ydych chi'n deall hynny yng nglyfr a llyfr Leviticus, fe nwch chi ddeall y llyfr. Pobl ydyn nhw sy'n gorfod goroesi. Blynyddoedd lawer yn ôl ges i'r fraint o eistedd wrth draed yr ysgol haig a'r gweinidog Methodist hwnnw, Griffith Thomas Roberts, Congol Mincia. Fo, os cofiwch chi, oedd ysgrifennydd panel y Beibl Cymraeg newydd. Ysgol haig o fri, dyn eithriadol o alluog. Dyn a oedd hefyd yn medru tynnu coes. Dwi'n cofio gofyn iddo fo ryw noson, a ddylan ni dreiglio enwa yn y Gymraeg? Ydych chi'n bobl sydd yn deud gwyl ddewi? Ta ydych chi'n bobl sydd yn deud gwyl dewi? Deud nath Griffith Thomas Roberts, efo gwen ar ei wyneb, bod Duw wedi'n creu ni i fod yn fwy nag 1 peth. A dweud nath o ynglyn â threiglio, weithiau bod angen gwneud hynny, a weithiau does na ddim. Da ni yn treiglio geiriau fel Mair ac enwa fel Mair, ond nid eraill. A na i byth anghofio i gyngor bachog o, pan mae o'n dweud peth ffôl ar y cyfan, medda fo,
ydy treiglo Pedr a Ffôl. Na i byth anghofio hwnnw. Mae Duw wedi'n creu ni i fod yn fwy nag un peth. Ond mi ydyn ni hefyd yn bobl y drindod, lle mae Duw yn un ac yn dri, y tri yn un a'r un yn dri. Da ni'n fwy na dau beth. A chofio wnes i mynd ar drip i stadiwm i weld y tîm pêl-droed Cymru yn chwarae, yng nghwmni rhai o bobl ifanc yr Urdd, a theuluoedd o Affganistan oedd wedi cartrefu yma ar y pryd yng Nghaerdydd. Sylwi nes i bod staff yr Urdd yn pobl ifanc ni a medru siarad chydig o dari efo'r plant. A rhyfeddod o gweld y plant yn siarad Cymraeg hefo nhw. A deall o'r funud honno bod ganddo ni allu rhyfeddol fel y rhai sydd wedi cael eu creu gan Dduw i fod yn nifer o bethau, i flodeuo ac i ddathlu hynny. Fe ddath rhai o'r plant i eisteddfod yr Urdd yn Dimbych. Fe gafon ni ddiwrnod braf yn eu cwmni nhw, yn mwynhau gwmnïaeth, yn chwarae'r gema ac yn dysgu. Ac un o'r plant wrth adael y maes ar ddiwedd dydd yn dweud, hwn ydy diwrnod hapusa mywyd i. This, meddai hi, is the best day of my life. A gweld nathon ni sut y mae bobl yn medru newid a datblygu a thyfu i fewn i fod yn luosog, i fod yn sawl peth. Ystyr Joshua, mae'n debyg, ydy lle agored. Mae'n cyfleu ystyr o ehangder. Fe ddatblygodd Iesua yndo i fod yn enw'r Iesu. Dyna'n goredwr ni, yn harglwydd ni, yn gyfrwng mwy na un neu ddau beth, i fod yn gyfrwng sawl peth. Yr Iesu yn faes agorad ar ein cyfar ni. Beth bynnag nawn ni yn ystod yr wythnos nesaf yma, gadewch i ni ddathlu bod Duw hefyd wedi mynd o'n blaena ni. Mae Duw yn caru ni, a fe allwn ni fod yn gadarn ac yn eon yn yr hyn sydd o'n blaena ni, oherwydd bod y Duw hwnnw sydd yn dathlu ac yn creu cymhlethdod, Duw sy'n fwy nag un peth, wedi mynd o'n blaena ni. Bydded yr arglwydd i'ch bendithio chi heddiw, a'ch galluogi chi i gyrraedd y cyflawnder sy'n mynd golwg ar ein cyfar ni. Bendith arnoch chi.